Шупашкара реле хӳтӗлев хули теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫей-Итали ӗҫ ушкӑнӗ электротехника кластерӗнчи предприятисемпе паллашма кӑмӑл турӗ. Вӗсенчен пӗри Бреслер наукӑпа тӗпчев центрӗ пулчӗ. Бреслер ӑслӑлӑх производство компанийӗ шутланать. Ҫӗнӗ йышши электрохатӗрсем тӑваҫҫӗ кунта. Вӗсемпе металлурги, хими, машиностроени, нефтьпе газ комплексӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Кунта туса кӑларакан хатӗрсемпе хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, Раҫҫей тулашӗнче те усӑ кураҫҫӗ. Санкцисене пула Европӑри хӑш-пӗр компани Раҫҫейри рынока кӗреймест. Паян Бреслер Германи предприятийӗсемпе ӗҫлӗ калаҫусем ирттерет. Вӗсем продукцине Раҫҫей территорийӗнче хатӗрлесе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Италири Экотерра компани специалисчӗсем те бизнес аталанӑвне ҫак ҫулпа йӗркелесшӗн. Вӗсем тӗрлӗ хатӗрсене ҫӗнетсе кӑлараҫҫӗ. Хамӑр производствӑра эпир кунта паллашнӑ технологисемпе тата инновацисемпе усӑ курма хатӗр. Пирӗн планра Раҫҫей территорийӗнче заводсем тӑвасси. Эпир шутланӑ тӑрӑх, кунта паллашнӑ ҫӗнӗ технологисемпе эпир те усӑ курма пултаратпӑр. Продукцие Раҫҫее ҫитеретпӗр. L'innovazione di questa azienda. Европа пӗрлешӗвӗ Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑннине пысӑк йывӑрлӑх тесе шутламаҫҫӗ Итали бизнесменӗсем. Майкл Делла Гатто каланӑ тӑрӑх, вӗсем Раҫҫее продукци мар, пӗлӳпе тата технологипе тивӗҫтерме хатӗр. Кун пек пысӑк ҫӗршывра проектсене пурнӑҫа кӗртме майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртать вӑл.